Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы уыдис дунеон наукон конференци. Йӕ Йӕ кадджын уазӕг Японийӕ Сырх Дзуары рынчындоны нейрохирургийы хайады директор Кацуми Такизава аныхас кодта Цӕгат Ирыстоны специалисттимӕ ӕмӕ студенттимӕ. Цы доклад бацӕттӕ кодта, уым ныхас цӕуы сунт ӕвӕрыны тыххӕй. Дзырд ма зӕгъӕм уый дӕр, ӕмӕ Кацуми Такизавайӕн фыццаг хатт бантыст сиамаг фаззӕтты адих кӕнын. Уыцы хабар айхъуыст ӕгас дунейыл. Япойнаг профессоримӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыд Тюмены нейрохирургийы федералон центры сӕйраг дохтыр Альберт Суфианов дӕр. Медицинон академийы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм специалисттӕ уазӕгуаты ӕрцыдысты фыццаг хатт. Уыцы фадат сын фӕцис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысӕй. Сӕ фӕлтӕрдзинадӕй ныр хъуамӕ фӕхайджын кӕной бынӕттон специалистты. Сунтӕвӕрӕны сусӕгдзинӕдтӕ нейрохирургийы ахуыр кӕнынц Скӕсӕйнаг Азийы ӕмӕ гӕнӕн ис Ирыстоны дӕр парахат кӕндзӕн. Ам дӕр ныридӕгӕн методикӕ ахуыр кӕнынц. Куы апарахат уа, уӕд уӕззау низтӕ дзӕбӕх кӕнын райдайдзысты. Афтӕмӕй Мӕскуы ӕмӕ ӕндӕр регионтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Фӕнды мӕ ам цы специалисттӕ ис, уыдонимӕ дарддӕр дӕр кусын, мӕ зонындзинӕдтӕ сын нӕ бавгъау кӕндзынӕн.